kandibweretsere mkazi si zinthu wandibweretserazi. Mukufuna undithawitsirana pano. China kudorora mwa iyeyo sindiri kuchiona. Khalidwe lake solo kundisusumwitsa ine. Chinsuno mamachita kuti ndwi nkamamulankhula. Wontenga pa khomo la munthu namudziwa savala modzisambula. Nsana ndi njomba ngozi nditsapa mtetete. Ndidati udzakwatire kuno wodziwa kusinja ndomva nkhwali. Taona wanditengerazi. Kugona kwa paka lero dzopo lomba ufuna ndimphikire na mene. Nkamasinja ngondele ngati ne pasikopo. Ine zona ndikhala ontongira madzi ngutolera nkhoni. Phala leneni limamulaka kukupa. Zovala zake zonse nsachimuna. Akalowa mpafa mathamo chaka sikuthawa ntchito kumeneko. Sanabwerere kusamba udzimuuza. Nanjina njaka tutukamba kuziphota kwa iko kuankalime yawa. Kalilo satana naye amadzipenya nju kuti nkazakoyo. Kuyera kumeneko akuti sanga kwechena komapoto. Nkhuli inagona menemu. Amalumira sankaji mazanja lotatendera kuti bora agone nayo. Kusenza madzi ndi zili mutu apotazo. Ata amenewa. Kusala nkufewa manjaku. Ankaphika di kwa wewowa. Ankagone mulibanda lampala mbewa yawa. Nkhufu utitiri. Mphutsi. Sabwesekezi. Zili nyumbamo. Satithawa. Nkati wakumbati banja iyeyu. Banja sakuzira kugulunga nkudulira ntsilo nyumbazi. Ndilibe mphumu yatengwa pakoma pano ntaona. Umamusekerera samakushona nchikuta dzina ulibe mfunda. Darling ndenka nyama kanji. Simukundu opaso mpaka nomapusonana pamonso pa ine kholo. Apa chire nkazi ndalamula ndine mako. Mtengo otero ngosa ndinyadiritsa. Kalibweretsere nkazi ndipanja pene ino libweretserayo. Ukufuna mzimu wa bamba wako sagone. Dzaladzale ndeza nkasinja kupetadi yawa. Ngalawa kwelayo mbambadi ashateka okuthula pa matiti. Chinkonto chimene chidzakuthetsa ngati apumbwa msikitsi. Adzauliza ameneyo ngati ching'anga dzwalinga padazi. Chikuwafonya ameneyo sindimuleka mpaka utakantulo koda ntola. Akazinga maerere kuno kumudzi. Aswena konso ndi njole zokazoka suja ndakuuza. Kantule kwa ogula ameneyo sikuzisa kuno. Asolodzere kukupepetula sindili muchamakale. Nanga runa pipsintha berera ine bilibati yanguli 40 tsaiwe jemusi. Nkamabwera kudampo kusa chipeze chinthu chako chipano. Matanga nkachabe ndikakufinyire bereri panthaka. Kanditengere nkazi ochichitika ntchito zapakhomo. Mwali wodziwa kuchengeta mamuna nkubzalika maondo wa pansi. Muliro wakhungu wodziwa kuchengeta dono osapembeza zitsamba nzithuma. Ichi chikhala kuti ndidzira. Nkadati chizizi chosukusa. Ukanakhala mtengo nkadati ndinkuyuda tempereredwa. Ndipo ndi munthu wobata mankazi. Mphombo amene ngofuna chikutsukutsu. Nchoncha ameneyo ayi. Ndikuti ayi. Asakuweruyo akachuma kokakatha. Aonesana wanjira chigona mpawa ameneyo. Ndipo nukwadankotera konkuno kumudzi onuka kukhwema utsulu kuti wekha. Ndiwe dondo kapena. Ukupesa tunchengo oyerayo. Dzakwatere nkazi ogwa ndi pemphero. Si zinthu wanditengerazi.